Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Agay no Umar Al-Mahmud Mayga, producteur te agay. Ay ga te hugo kaŋ ga film te kaŋ se i ga ne Maison de Production, kaŋ se i ga ne Mayga Production. Ay ga te a se jina hun. Ay kayneeray ba day ya iri guna kay kaŋ ga doona ka iri guna. Ay ba iri ma care hongandi ka care honnandi nda haya kaŋ ga te Mayga Production goyey kaŋ a g'i dirandi. Wo-din la Mayga Production, production house no, wala i ma ne goy hugu no kaŋ ga hawgay nda sinema teeyaŋ, nda haya kaŋ ga te wo kaŋ se i ga ne entertainment, kaŋ ga hin ka dumi hehe anduɲɲa ra. Mayga Production, iri goy jina kaŋ iri na te, wala iri film jina kaŋ iri na te ma wo ti Iri Ganda Misey. Iri Ganda Misey film no kaŋ, tubaarikalla, a na ganda boobo dira, waani-waani, iri koyrawey kaŋ yaŋ ga te West Africa, a na nangu boobo yaŋ di, za Mali hala Ghana, Burkina, Niger, boro boobo yaŋ di a. Sanda takaha kaŋ nda borey ga fara koyra kambey ra nda takaha kaŋ nda i ga huna, wo-din no Iri Ganda Misey ga cabe. Iri Ganda Misey kaŋ iri go nga senno ra, nga publicité wo te, wala i ma ne nga adverto, wala sanda nga hehero, wo-din takaha kaŋ a ga te. Iri Ganda Misey, Iri Ganda Misey. Ganda Misey sinima no kaŋ i na care-care war se war ganda ra kaŋ ti Gaawo. Gaawo tanga i na care-care war se. Iri Ganda Misey sinima no kaŋ i ga iri ganda misey cabe. Iri Ganda Misey nga ra nga di aru beeri kaŋ na nga zankey biiru biiru ma wi henna. Iri ma ba ma care di, ma te follo. Za gay way go ne ho, suba i si. Fayaŋ fayaŋ kulu ma si ka war game. Barayaŋ banda ga zanka fa go goro Gaawo ra. Gaawo ra ganda ga a du haya Gaawo ra, a du haya, a du alman hakiikanta. Baaba ga! Baaba! Baaba, ni sa no ay kaar mana. La wurci beeri na baabo kaŋandi, ne a ma baabo safar, a ne fitin da nga ma no. Wurco hanse ka hina. Hanse ga hanse ka wurci, i na ordonnance hantum. 20000. Nga te i zura ka nda wala ga hin ka du no kaŋ ni ga safaro da shi. 20000. Fitin da nga ma no. Cindo mo kokoro zanka wo dumo se. Ni si di haya kaŋ kokoro a se kala ma sinima wo day kaŋ se i ga ne Iri Ganda Misey. Wo-din banda ga iri film hinkanto kaŋ iri na care-care, i si ne a se kala Regret. Regret wo maana ɲimsay. Takaha kaŋ nda borey ga koy naarumey ra, ka ne ngey ma hanga Sahara banda, wala haro banda, ka koy Europe, wala ka koy Libya la, fararo kaŋ i ga diya, nda ɲimsa kaŋ i ga diya, wo-din no Regret, kaŋ se i ga ne ɲimsay, a na cabe. Iri na lancer, anduɲɲa kulu diya. Nga lancement wo da boro ma cin ka te a ra, boro beerey kaŋ ka nga image kayna to, i go ma cabe war se haya kaŋ ga te dijo ga. Regret kaŋ se i ga ne ɲimsay, nga advert wala i ma ne nga publicité wo, nga te wo diya. Mutallib, me yasa kake neman ka yi tafiya? Ni ma na kai matsayin namiji, ya kamata a ce na fita, na je na nemo. Who took Baban? Ami ko Libya. Wa dira hunde, amma na mare, amma Sahara kaŋ danga koy din, wo-din ma. Ni to no bubu nda ni koy Europe, ay te te goro ga batu ne. Ha? No dam jiri marje, jiri fo, hinka, hinje, ni si du papier sanda lama goy. May ngo te goro ga batu ne. Tu rêves, ouais. Faut m'arranger, faut m'arranger, s'il te plaît, monsieur, faut pas me faire ça, non. Non, il faut accorder ça. Sinon, je vais partir te laisser. L'immigration clandestine, un chemin de la mort. Monsieur, we saw say this is the good route. You go pass Tamanrasset. Des milliers de gens meurent en essayant de traverser la Méditerranée. À quelques jours de la fin de l'année 2016, 5200 personnes ont péri noyées en tentant de gagner les rivages de l'Europe. Ici, y a rien, y a que le désert seulement. La ville est trop loin, c'est plus de 500 kilomètres. Ça, c'est pas la route de Tamanrasset. Nous, on est en train de marcher depuis combien de temps, on dit. You crazy? Tu es fou, toi aussi. You sit down. I said, sit down. Ils sont de jeunes Africains. Ils veulent aller chercher le mieux vivre en Europe. Ay, wo-din la iri film hinzanto maa wo manti kala Alitim. Alitim film no kaŋ hamaani no ay go a ra. Haayaŋ ga cabandi a ra kaŋ ga hanse ka boro kayfandi. Wo-din ti Alitim. Alitimo, filmo kaŋ iri ga ba iri ma ka taray, wa nga publicité wo guna, hari kaŋ da se wa ma hin ka di a nga adverto. Itaga, Itaga, film tuwo Soŋay senni ra. Nango kaŋ ay go, a ga ay hinne no. Footaray goy ga. CPA, Mana Baani Kubbay, nga nda Mayga Production ngey no ka care no kabe, ka filmo wo ka taray, kaŋ i na maaɲo daŋ Alitimo. Mosu bawa kai shebe ka warci. Kai zai ne dai windi gundo, ne dai hugo gundo, ne dai palo. Biya la son muro ki kan na nun godara. Izaru kwa kan nan gwar gandin din. Ay na ma dun kone har ay shamburo. Alitimo, Alitim no za nga zankatara ga. Waybora kaŋ na biiri, nga biiri ma hanse ka boori. A ɲim sinda biiri mo henna kaŋ ga naanu a se. Moɲo huru a ra, wo-din se, a na taka kulu te hala aru beero ma gaaray ka fattandi. He, koy, a wasa ya da koy. Koy! Koy, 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 koy. Ay saago ga bay kaŋ boro si ra. Ay na cin na te mana. Filimo wo, borey kaŋ n'a ka taray i kulu Mali laabo ize yaŋ no. Alitimo, Mali bayray koyney kaŋ yaŋ ga goy sinema ra, ngey k'a fattandi. Umar Almahamudu Mayga, kaŋ i ga maagaaru nda Sappato, Habib Almahamudu Mayga, Abdul Aziz Abdu, Mahin Mayga, Nuhun Bubakar Sise, Alima Ibrahim Haydara, Isuf Sali Mayga, Umar Mohamed Jallo. Alitimo, Mali laabo izey filmo no, kaŋ war ga hima ka guna. Alitim, iri ga ba iri ma hehe nango Ghana. Waani waani région wo kaŋ se i ga ne Kumasi, nda haya kaŋ ga te Accra. Kumasi, iri na lakkal sambu kaŋ iri ga ba iri ma Alitimo cabe haya kaŋ ga te iri soŋayzey kaŋ yaŋ go no. I ma iri faaba hari kaŋ da se iri ma hin ka filmo ka taray care banda kaŋ se i ga ne Alitim. Iri ga ba iri ma te ne Kumasi, iri ma ye ka te Accra nangu fooyaŋ ra. Alitim film no kaŋ a ga hanse ka boori, soŋayze kulu kaŋ go no ma guna. Amma da ni na kulu guna, soŋay senni no manti a ra. A ga iri soŋay alaadawey ka taray, boro laalataray nda boro hennataray, wo-din kulu sanda Alitimo ga cabe. Wo-din no iri ga ba iri ma ka taray nango da holo kaŋ se i ga ne Asawasi Community Center. Iri ga huri soŋayzey ga, goyey kulu kaŋ iri go m'i te, soŋayzey se iri go m'i te. Manti haya no kaŋ iri ga te dumi fo tana se. Soŋayzey se iri go m'a te. War ma ka ka kabe daŋ iri se, iri ma hin ka iri alaadawey nda iri senney, iri ma hehe anduɲɲa ra. Alitimo, iri ga ba iri ma ka taray borey ma di a, za film no kaŋ gay, a go jisanta. Borey ga hanse ka iri farandi, man Alitimo, man Alitimo, aywa alwaato to. Iri ɲayzey, Mayga Production ga borey kulu ce, han kulu kaŋ sanda wo ma publicité wo, nangu kaŋ nango kulu, ma tun ka gaarandi, ma ka ka kabe daŋ haya kaŋ ga te Mayga Production se, hala i ma hin ka goy boobo dirandi, kaŋ ga soŋay faaba, a ga soŋay dumo taŋ jina. Nda Irkoy yadda si gay, Alitimo nga dabaarawey, i ga farta, insha Allah. Iri ga borey kulu invité hõ zaaro, cassette mana ye ka dayandi. Wo kaŋ ga bara no, nga ti iri ga borey kulu ce, iri m'i daŋ salle beeri ra, wala hugu beeri ra, iri ma cabe haya kaŋ ga te cata ga, télévision beero. Borey ga goro i ma filmo guna hala a ben, waati kaŋ a ben, iri ga ne borey se, da ni ga ba ma guna ni hinna, koy nangu filaana ra ni ga di a, wala ma koy ne ra ni ga di a. Nda Irkoy yadda, iri ga Alitimo hehe, ne haya kaŋ ga te Kumasi, nda haya kaŋ ga te Kasuwa, nda iri Accra, koyra cine nangey kulu kwaara, hari kaŋ da se iri ma hin ka Alitimo cabe borey se. Lancement wo mo ra nda Irkoy yadda sanda filmo te da gora, iri ga ba acteurey kulu kaŋ go a ra wo ma bay kaŋ i kulu ga ka haya kaŋ ga te sanda launch no da gora, insha Allah, wo ma seeda i se, iri ma salaŋ care banda, han din iri ga borey kulu no fonda, i ma hã goyey kaŋ iri ga ba iri m'i te, nda histoirey kaŋ iri ga ba iri m'i cabe nduɲɲa ra, iri m'i cabe care banda. Ay kaŋ ga salaŋ, ay maa wo manti kala Umar Almahamudu Mayga, kaŋ go Mayga Production, kaŋ ga te Mayga Production se jina hun. Nda Irkoy yadda, iri ga lakkal daŋ care se, Alitimo fatta da gora. Salaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.